Azul, azul, bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ s yiwet la vidéo i d-yeffɣen di tṣebḥit n wass-agi n lǧemɛa, anda d-iban belli tteddun lecɣal usrusu la nouvelle passerelle gar la gare n Buhinun akk d tama n la cité i d-izgan rrif-s, d acu, bac ad d-zegren yimdanen sufella la passerelle akini, la cité-nni, ad ttruḥun ar la nouvelle ville. Akka tettwalim ttṣawer akini, c'est des captures d'écran, yiwet la vidéo i d-neṭṭef, i d-fkan la page Ṭariq Ssalama, anda d-iban belli wid i d-ittawin abrid ama di Draɛ Ben Xedda, tamiwin nniḍen akkit n lɣerb bac ad ɛeddin zdat la gare n Buhinun, ad tebluki la circulation, xaṭer srusuyen la passerelle akini. U diɣenni wid i d-ittruḥun di tama nniḍen, lǧiha n Ɛin Lḥemmam, Ɛeẓẓugen, amek i s-qqaren, Wad Ɛisi akkit, abrid-nni akkit i d-ittawin syenna l'autoroute, akken s-neqqar nekkni, ula d widak-nni ad perturbin bac ad ɛeddin. Ɣef wayakini, axir yiwen ad yawi abrid la nouvelle ville, ad iɛeddi la nouvelle ville, neɣ ad iɛeddi i tlemmast n temdint, neɣ ad iɛeddi deg ubrid-nni, la rocade-nni nniḍen i yellan le pont de Bougie, tettawi lǧiha n Makuda, umbeɛd ad teffeɣ ar Sidi Neɛman. Donc, xeẓrut akken twulef, akken i twulem fell-awen, ad tawim abrid-nni. Muqlet, tebluki akka déjà ciṭuḥ la circulation, les engins xeddmen, voilà, c'est une nouvelle passerelle bac imdanen ad zemren ad ɛeddin fell-as. Taqdimt-nni iban tesɛa iceqqiqen, c'est un danger même, ma ar zdat. Donc, mais quand même, zemren ad tt-réparin, tezmer ad teqqim ula d tinna, axaṭer qeɛden akk abrid yettawin ar dinna, qeɛden-t, tqeɛɛed-it la mairie, donc yezmer ad teqqim, zemren ad ttɛeddayen syenna wid ad d-iruḥen i la nouvelle ville ɣef uḍar. Voilà, donc pose d'une nouvelle passerelle ass-agi n wass n lǧemɛa. Acḥal ayagi bdan xeddmen-t, normalement ɣef teɣzi n 4 cchur ad tt-faken, espérons ad tt-fak s lɛejlan, u ad ttɛeddayen imdanen akken bɣan. Tanemmirt-nwen, ar tufat.